Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báiyain ókkol, beca beci afsusor sáte onoráre hoó zar, ehón ze niki statement án tuille, statement yián to daste ehón aibar hotá. Kiyólla buli hoile, statement yián hono aijja no, yián no, endilla ekkán statement tulibolla goto 5-6 bosór age lóti Malaysia Kuala Lumpur mazé boitókor mazé daste mocuwara óil, yián daste temporary bondó gora gil, kintu daste yiánor agenda bon ói giyói daste aijja 5-6 bosór baade abar yiánoré ekí hotá yiánoré daste ziyán mocuwarar mazé accíl, ettór mazé 40 zon daste Rohingya neta ókkol loi daste Fortified Right or meeting or mazé tula gil. Toi yián daste aijja ódode daste accíl endilla dahá zar. Toi statement yiánor mazé daste beca beci boro boro jamaat ókkol asé, ziíne daste sign goijjé, ar boro boro daste activist ókkole daste contact goríbolla buli daste tai tarár nam thíkana yó diyé dahá zar. Toi ei hísabe añí onoráre yián hoitam saidde ki buli hoile, statement or mazé lamba gorí za kessú leikké yián daste baiththá hotá óilde ki buli hoile, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA hoó de ibá Rohingya koumor nomaindagi goré de jamaat no. Yián leikké, ziyán añí daste statement lekí duniyare elan goijjí de, Arakan Rohingya Salvation Army daste Rohingya koumor nomaindagi uggwá jamaat. Tar baade dusra hotá óilde ki buli hoile, ARSA uggwá daste hóraf jamaat, criminal jamaat, uggwá terrorist jamaat, en hoiré statement yiánor mazé itará leikké. Yar age añí hoilam de ki Rohingya koumor uggwá difai salahi asé, uggwá añárar jamaat, ibá hók adde jawazor uore bena óiye. Toi ere za kessú leikkín bekkún añára ze statement hoggwá age diyé de, añí hás gorí WRO r petor mazé, ar ziín niki añí daste New York or mazé kessú daste horkot goijjí, iínor daste action ba action hísabe daste lekí accíl dekíra. Toi itará daste añí Bangladecótti modot magi, ibáre daste modot goríbolla buli, Bangladecór sorkarotti ar publicotti itará no goríbolla buli daste, ar daste action loi dóri dibolla buli itará daste leikké. Ar añí gura duniyaitti daste ARSA re hátiyar loi, training loi, torbiyot loi, thiañ foicá loi modot dibolla buli daste añí dabi goijjí OIC adde, Canada, America, European Union, Asian Union ore. Kiyólla ibá hók jamaat Rohingya nizoré basaibálla buli daste añára tin dorhar, kiyólla NUG daste ehón fottí zonor hátiyar dóri lorai goríbo hoddé tolla buli añára yó toiyar así, hoi aiccí, modot magi aiccí. Itará hoddé OIC tte gura duniyait zedún niki songi ókkol asé, tonzim ókkol asé, itará tuáñra honikka daste ARSA re modot no goríba, ibá daste uggwá hóraf jamaat, ibá Rohingyare nomaindagi no goré, ibá Rohingya jamaat no. Ar añí daste yar age hoi aiccí de ki buli hoile, Bangladesh refugee camp or mazé hono ARSA nai, zendilla Bangladesh government e hoiyóre aiyér Mumin sáb de daste añárar Asaduzzaman e. Ar Bangladecór refugee camp or mazé hono daste ARSA r daste group, manúic, yáto office, yáto ba hono ekkán activity nai, yián leikké. Itará hoddin ere asé, itará beci sontrasi ham ókkol gorér, hóraf ham ókkol gorér. Toi itará daste joldittú joldi ARSA re daste hótom goríbolla buli Bangladecór daste hókumotor adde public ore request goijjé. Ar ehón ziín niki ARSA r manúic ókkol dórer yián añára beci cúkuriya adai gorí, itará action lowa zok buli itará lekíyore ere aiccé. Ehón bái boite bar hono somoi nai. Ehón daste ibá ze ekkán niki statement niya laiye, boro boro party 10-20 bái miliyóre sign goríyore. Maincé yiánoré beci boro buli mone goríbo, Mogribi duniya, Europe or mazé, Asia r mazé, oinno zagar mazé, kiyólla tarár nam ókkol boro boro jamator nam asé de tolla. Kintu ehón ziín niki awam asé, awam óilde ziín asól power or daste, asól mamala óilde ki awamor hátor mazé. Awam ókkolor aksoriyote ARSA re support goré de yián duniyai yó zane. Aijja ARSA re daste Amerikar dilla government e terrorist organization no hoó aijjó. Hotá buijjó né? Duniyar mazé 193 gán decór mazé matro sairgán fañsgán nouwan 13 gán lóti asé. Beci gonile 19 gán lóti dec asé. Itará daste ARSA re hóraf jamaat buli hoó de kiyólla Bormar lóti talukat asé de tolla, Bormar daste pokkopati goré de tolla. 100 or uore daste ziín niki tongi ókkol asé, dec ókkol asé, sodesyo, iíne to itará terrorist buli no hoór. Te ehón añárar bái endilla terrorist hoór, itará daste kiyólla hoór buli hoile Bormaye daste ei 2017 August or daste 25 taríkor mazé ARSA hoó de ibá uggwá terrorist organization buli hoi elan goijjé. Te yar lóti daste añárar bái ókkole daste ibá terrorist buli mone goré, ar ibáre daste terrorist sabit goríbolla Bormaye zendilla dabi gorér, Aung San Suu Kyi daste Netherlands or mazé zaiyóre daste Kaba Kuyung ICJ r mazé zendilla daste ARSA re terrorist buli tará proman goittó saiyé, endilla ehón daste añárar kissú kissú bái ókkole itará no buzíyore, yáto buzíyore, zani fúniyore daste koumor mustakbal hóraf ói fare de endilla, koumor ekkán ainda nosol, ainda daste mustakbalor mazé nuksan ói fare de endilla ekkán daste kodom utáiyore ehón ARSA re terrorist elan goríbolla buli tará faisala loi félaiye, itará terrorist buli hoór. Ar endilla bul tottó hodún dedde, ziínor zoriya gura koum daste golot fehmir mazé fóñsi zagói fán. Muhib Ballare ARSA ye maijjé, fañs zon só zon moulovi sábore ARSA ye maijjé, uán daste ARSA ye goijjé buli ze ekkán niki likhito bábe daste hono ekkán corto corai sára de, gobá sára, proman sára daste ere elan goríyore hoiye, yián ekkán boro córomor hotá. ARSA ye daste Muhib Ballar moronor fisé ar daste boni maronor fisé itarár hono hát nai. ARSA ye ín no goré de yián daste Bangladecór government e tuai faiyé, ar hone maijjé de Muhib Ballare, hone maijjé de madrasa moulovi sáb ókkolore, ín bekkún Bangladecór daste law enforcing agencies e tará yián zahér gorí daste lekíyore newspaper or mazé elan ó gorí di. Te eibábe daste uggwá tonzim zibá niki hókor uore bena, hodún nihátta manúic, koumor bútotti juan ókkol, ulama ókkol, hé, itará tíyaiyore daste hom se hom koumor ekkán difai monsuba hísabe zodi cókticali hísabe mukabela Bormar sáte gorí no failleyó, Arkanor sorzominor mazé tákiyore daste añára así, ei koumolla buli hoiyore daste ze ekkán daste sína kúliyore ze tará niki ere daste tíyai táikke, ei manúic iínoré daste duniyaittú mithai félaibolla, itararé hóraf manúic banaibólla, itararé honó modot nogoríbolla buli ekkán daste dabi gorón. Yián dassé koumor loi honó wafadari no, koumor nuksani goríya, parti hísabe koumor nuksani báfedde sinta goríya hísabe añárattú bone gorón foribó. Te ehón to bái hotá lamba hoi laf nái, kiyólla ducmon ókkolor sajes, Borma gormentor sajes, Mog ókkolor sajes, in beggún Rohingyar zibá niki hók jomat asé, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r muhálef or mazé tíaibolla buli ítara toiyar ói giyé goi. Añárattú yó dassé nizoré nize miti no zaibolla buli, nizoré nize thika rakíbolla buli, nizoré nize cókticali óibolla buli, nizoré nize mozbut óibolla buli, Rohingya koumor dassé fura saport loiyóre, dec bidecor mazé asé de Rohingyar aksoriyotor saport loiyóre, añárattú dassé hók jomat hísabe thiki tákibar joddojohod goríbolla buli, awaz uthaibolla buli añárattú hók asé. Tará añára nahók buli elan gorók, añára nizoré nize hók buli añára elan gorí. Hók edde nahókor dassé ze uggúa niki dondó asé, ibár mazé dassé hók báci uçíbo, nahók dassé dubi zaibo goi. Incáallah, summa incáallah, Allar gabi modot añárar uore tákibo, hók jomator uore tákibo. Iín dassé beca beci muklis bonda ókkol, zetará niki duniyair mazé dassé hók gorí tíya garaibálla buli, akératoré fosón gorí nizor janoré dassé mukabelar mazé aní diyé uggúa gurup, ibá incáallah miti no zaibo goi, miti no zaibo goi, miti no zaibo goi, zetará mitaito sailé tará mitai no faribo. Ibá dassé fú diyóre nifai fela de serak no ibá. Ibá óilde oinor zilhá, oinor zilhá, oinor zilhá ibá, oinor dóre. Ibá zibá niki asé, ibá tufan maillé dassé, oinor zilhá ibáre dassé nifai no faribo. Incáallah, summa incáallah, sabit kodomir sáte añárar báiyain ókkol thiki tákibo. Hoito sailé bout lamba gorí añí hoi farir, kiyólla buli hoilé eçé dassé zedukkún báiyain ókkolor nam nicán ókkolore likíyore aiccé, iín bekkúnore añí ezon ezon sini, ar iín bekkúnore añí dahái goijjí, bekkúnore añí mulakat óiyi. Ar hotá iín ítara ageyó añáre hoilde asé, ageyó mojlisor mazé hoilde asé, ageyó mocuwara goijjíl de asé. Iín honó noiya hotá no. Etodin dassé ítara thánda thánda bútore goijjíl, zettót mazé añí alol elan dassé jinis ibáre elan goríyore, duniyair muúntu zettót mazé zahér gorí diyé, ehón ítara hoódde ki buli hoilé ehón ibáre dassé keéngorí nifaibó, yiánolla ítara sinta gorí dile, incáallah no faribo, no faribo, no faribo, no faribo, zedún kucíc goríba goró goi. Incáallah, summa incáallah, ARSA re hótom gorí no faribo, ARSA ibá dassé zinda tákibo. ARSA r zodi onora kucíc goródde, onora mone goródde, ARSA tte añárar, ei, añárar commander in chief Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi, ar añárar commander dassé Khalid, ar endilla añárar oinno oinno commander ókkol dassé furai felailé dassé ARSA furai zaibo goi, endilla zetará mone gorór onora búlor mazé asó. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, ARSA tte endilla manúic asé de, zodi ekzon, duizon, tinzon zodi endilla dassé Allar húkume zodi cóhid ói zagói, zodi endilla zagare loi faribo de endilla manúic ókkol toiyar goijjá asé, toiyar asé. Incáallah, zetukkún hók asé, etukkún dassé hókor jomat ibá asé. Zetukkún Rohingya koumor dassé azadir faisala, Rohingya koumor hókor faisala, Rohingya koumor dabi furano, Rohingya koumor refuji ókkol 15 lak ín zai no fare, Rohingya koumor 35 lak koumor dassé zetukkún foijjonto dassé ekkán mukammal wafesir ekkán faisala gorí no fare. Ar no fariyóre zodi ítara, ar no fariyóre zodi honó rasta no fadde óile, zetukkún foijjonto ei 30, 35 lak Rohingya zatilla buli zetukkún ekkán azad hudmuktar zomin toiyar gorí no fare, etodin foijjonto Arakan Rohingya Salvation Army r dassé fouj ókkol dassé freedom fighter ókkol incáallah hámica tákibo, takat tákibo, barat tákibo, wat tákibo. Añára dassé honíkka loi ducmoni no sai, ARSA, añára zetará niki oinno oinno gurup ókkole dassé añáráre elzam lagaito sar, ítarar loi añárar honó ducmoni nai. Endilla border ot asé de honó sontrasi ar endilla dassé golot rahawat asé de manúic loi añárar honó taalluk nai. Añára zeén gorí yián sirif loi boijjé Allar kúcnudi hásil goríbolla buli, ei duniyar zindigir mazé añára jannanore kurban diyóre dassé ahérator mazé ekkán dassé falahe darain hísabe dassé Jannatul Ferdous or mazé cóhid ókkolor mokam faibolla buli añárar ei joddojohod. Ei hísabe zetará endilla faisala loiyóre dassé fiilor mazé táke, ítarare mitai no fare. Endilla duniyar mazé sobut ókkol onora deikkó, añí dure no tákim, onorar hañsé onora dehó de hotá. Onora dehó de hotá, 20 bosór baade yó dassé ítara dassé tiki táki faijje duniyar dassé bura cóktir mukabelar mazé. Imani cókti, imani cókti, ibáre honíkka hótom gorí no fare. Ibá inti maille inti bare, inti maille inti bare, inti maille inti bare, inti maille inti bare. Incáallah, summa incáallah, ze ekkán niki Arkanor sorzominor mazé ducmon ókkolor mukabelar mazé nizoré tíyaiyóre dassé, nizor koumi defalla buli, nizor Arkanor azadilla buli, zetará niki rastar mazé laimme, ya Allah, tui ítarare fatahe kamiyabi de, ya Allah, ítarare cókti de, ítarare gura duniyar muúntu izzot de, ítarar zorurotore ya Allah tui fura gorí de. Ze ducmon ókkole kucíc gorer ibáre terrorist organization banaibolla, ibáre hóraf jomat banaibolla, ítara ham gore ókkolore dassé dahait banaibolla, ei ze freedom fighter ókkolore dassé dahait banaiyóre dassé duniyar muúntu dassé beizzot goríbolla zetará kucíc gore, ya Allah, tarare tui hókor mazé aibólla buli tarare hedayot ata forma, tarare sóhi rastar mazé aní de. Ar zani fúni zodi tará zodi hókor ulda goródde óile, ya Allah, tui tarár somoj buzí hísabe tarare buzóre sóhi gorí de, ya Allah. Ar añí dua gorír, ya Allah, ítarare dassé buzíyóre dassé Rohingya koumolla uggúa dassé koumi salaboti difai monsubar matahátor mazé ze ekkán jaddojohod hókor jomate gorér, yían loiyóre miliyóre taawun goríbolla añí dassé Allar hañsé dua gorír. Te yián fura koumor ekkán bodnosibi, ki buli hoilé koumor ahale elomor de talim yafta cíkkito zetukkún manúic ókkol asé, ítara dassé hámaha ARSA r uggúa dassé terrorist organization banaibólla fura kucíc asé de yián dassé, yar 5-6 bosór agottú kucícor mazé accíl, mehnotor mazé accíl, ehón dassé alol elan dassé yián jari goríyóre statement likíyóre dassé zahir goijjé de yián dahá zar. Yián ekkán dassé koumolla buli ekkán beca beci dassé ekkán mani bad, hóraf alamot yián. Hotá buijjó ni? Tarár nozoror mazé, tarár sukor mazé, tará dassé uggúa Rohingya koumor taháfuzolla de, Rohingya koumor hókolla nizor janoré kurbani diyóre, faáror mazé fukure zukure hábaiyóre asé de ostro mostro, súñça muñça za asé ín loiyóre, Rohingya koumor defai tonzim hísabe Arkan Rohingya Salvation Army hísabe wujud asé de añárar Arkanor zominor bútore, yiánoré dassé ítara dassé honorílla kobul gorí no fariyóre, yiánoré duniyattú fúrai félaibolla buli tarár muttaheda touror uore dassé ekkán statement likíyóre yiánoré zahir goijjé de, ídilla ekkán hotá. Toi ki hoiyum eçé dassé hoibar nai. Endilla mamela hono ehón aijja añára endilla ze no de no, endilla Bangladec zettór mazé sadin no ór, zettór mazé Bangladecor mazé lorai gorédde, inore asé muhálif buzí de beca beci manúic ókkol accíl. Zinore ehón tuwai tuwai fáñci der. Otóba añára Bangladecor sadinota no sai, añára Pakistanor mazé táikkum endilla manúic udún accíl no ni. Toi endilla zendilla ba Indiyare Pakistan mazé sai, zettór mazé ze, zettór mazé asé, Indiyat asé de, beci musolman ókkole. Añára Pakistanor alok gorí táitam no sai, Hindur mazé, Indiyar mazé táitam sai, en hoiré de asé, táki de asé no ni ba Indiyar mazé. Endilla Kacmiror mamela mazé hodún Kacmiri Pakistanore support goijjé, demarcation ore endilla de asé, hodún de asé, India side mazé táki de asé. Te aijja de asé, tará buzí de ki buli hoilé, añára bul goijjí, Kacmiri ókkol de, zettór mazé añára Pakistanore support zon accíl. Te ehón zetará niki ehón Hindur mamela mazé musolman ókkole duk far India mazé, tará yó ehsas gorer ki bul tará goijjé yián. Te yá yó de asé añárar ze Arkanor zominor ekkán de asé azadi, ze Arkanor Rohingya koumor ekkán de asé hók asé, joddojohod yiánore añárar kissú maincé de asé hámaha inkar goríbo, yián hono beci boro ekkán jinis no. Añára zetará hókor jomator añára support gorí, zetará añára hókor jomator manúic asé, añáratte añárar hókor uore tíyai añárar awaz añáratte bulon gorón foribo. Añáratte añárar hókor la buli ham gorí zon gorí, zetukkun foijjonto Arkanor sorzominor mazé ARSA hókor jomator de asé uggwá manúic basi tákibo, etukkun foijjonto de asé ibá hótom no óibo, incállah. Añárar zibá niki kaid asé, añárar zibá niki commander in chief asé, ibá mustakil faisala cuda manúic ibá, ibá hono ordinary manúic no, ibá nizor jan zetukkun asé, nizor foran zetukkun asé, etukkun foijjonto de asé zalimor mukabelar mazé farot tákiyore ibá joddojohod gorí zaibo goi, ei biccác añáratte asé, añára ibár uore biccác gorí, ibá añára follow gorí, ibá añárar commander. Añára de asé duniyar mazé zetukkun Rohingya ókkol asé, inor aksoriyot ókkole de asé añára full fledged de asé, completely de asé añára hókor jomat Arkan Rohingya Salvation Army re talking gorí diya nai, zahir gorir. Endilla ze báin ókkol ere group or mazé asó, yáto oinno group or mazé asó, yáto baáre asó, yáto blogger ot asó, yáto Facebook ot asó, yáto Twitter ot asó, yáto de asé tuáñra de asé ore Instagram ot táko. Tuáñra fottí Rohingya koume Bangladecor refugee camp ottú cúru gorí ore Bangladecor baade duniyar kuna kuna zere zetukkun Rohingya ókkol asó, tuáñra zodi waki azadi sódde óile, tuáñra waki zodi Rohingyar hók sódde óile, tuáñra waki Allah, Rosulor torika loiyore nizore nize de asé hókor difa gorí ore nizor janore de asé kurbani dibolla sódde óile, tuáñra bekkúne awaz tulo, awaz tulo, awaz tulo, tuáñra bekkúne awaz do. ARSA zindabad, ARSA zindabad, ARSA zindabad. Añárar commander in chief Ataullah zindabad, Ataullah zindabad, Ataullah zindabad. Añára Bormar loi ar Mog loi honodin surrender no óiyum, añára honodin hátiyar no felaiyum. Zetukkun foijjonto añárar de asé kúnor mazé, añárar gairotor mazé, añárar mani zominor mazé gulamir zonjir no dibolla añára faisala loi de hísabe añára de asé zeddur asé zeddur añára nizore nize difa goríbolla buli de asé añára toiyar así, añára hókor jomator mazé así, hókor jomatore mozbut goríbolla toiyar así buli onora bekkúne awaz tulibolla buli onorare añí de asé dhak di. Onora hoibar de hotá ducmone hámica kucíc goríbo, añárar kissú manúicore loiyore añárare hótom goríbolla, Rohingya ókkolor bútore naittefaki foida goríbolla, Rohingya ókkolor bútore afos mazé maramari óibolla, Rohingya ókkolor bútore zagara óire ehón añárar bútore Bormaye ze ekkán cokranto loiye, Moge ze ekkán cokranto loiye, yián de asé rong ehón añára dekír. Ankari de asé Rohingya koumor bútore uggwá de asé afos mazé aró birat boro dóronor de asé ere hoijja ói zaibolla buli surot asé de endilla dehá zar. Onora meherbani gorí de asé cántir sáte hono violence no gorí, hono hoijja no gorí ore hókor awaz uthai ore ARSA zindabad, ARSAr mazé añára así, ARSA hókor jomat buli fottí zone ekrar gorí yián de asé tuáñra tuli ore dóro, taki zetará corposón asé, zetará ARSAre de asé nahók buli elan goittó sar, ARSAre terrorist buli elan goittó sar, ARSAre de asé hóraf jomat hísabe duniyar modde poricoi dito sar, Bangladecor public ot, Bangladecor hókumot de asé ARSA hóraf hoi ore de asé, ARSA terrorist buli ore ibáre hótom goríbolla buli kucíc goríbar dhak diye, yiánor mukabela mazé onorare folta juab diyore, onorare de asé hókolla buli tiyaibolla buli, hókolla awaz uthaibolla buli onorare de asé awaz dir. Amerikattú onor bái Mohiuddin.